Bwsai iko malkhung bisingni manwi khwnwi khogwi kharmani jorao nokphang bai sikok sikok hwnjagwi yapri kasile kwlaimani bai thwimrajak khoroksa sikok. Patimungni yagulo IGM sakam nogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Sikok manjagwi lukurok bai bujaknani kirimani bagwi se lengwi tongmani acting khlaiwi tongo hwnwi koksilchamung tisakha gana gini o tongnai amchaini lukurok. Tang salo Twidu amchaini Surjo Koloi tei bini logisong Agartala Bag Bazar ni kaisa blanket tei nokni kisajwk manwi khwnwi pai tubuwi Rabindra Bhavan bwskango bathakjak borokni TR 0380728 marini iko malkhungno dawi rwphaimani. Aboni yagulo tei kaisa manwi painani bagwi ganani tei kaisa phalnogo thangmani borok. Phiyaba kiphilwi phai nugwi mankha borokni paimani blanket tei manwi khwnwirok tei khoroksa wanjwi se twijak. Abono nugwi kwbangma chakha borok. Malkhungo thangwi naiba malkhung bisingo kwrwikha borokni manwi khwnwi. Aboni yagulo sikok sikok hwnwi chiri khoklaikha borok. Sikok sikok hwnwi hwnjakmani yagulo manjaknani kiriui kharnani chengkha aphuru o sikok. Phiyaba yapri kasileui kwlaimani bai lama kwcharono lengwi thangkha o sikok. Abono nugwi fire service ni adongrokno koktwma rohor laikha ganani amchaio tongnai lukurok. Aboni yagulo IGM sakham nogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. আমি বিগ বাজার থেকে আইছি। হ্যাঁ। আইয়া দেখি, ওমা, আমার যা কিনছি, উনার হাতে। আমি কই, "আরে, এটা তো আমার জিনিস গাড়িতে দেখছি।" এরপরে তার হাতে আমি দেখছি। এই তখন আমি ডাক দিছি, ওমা, নিজে ভাগছে, ওখানে গিয়া পড়ে গেছে আর কি। কি নাম আপনার? সূর্য কলই। বাড়ি কোন জায়গাতে? তুইদু। মানে এখানে কি, কখন এলেন? ওই বটতলা থেকে মার্কেটিং করছি, শপিং করছি বিগ বাজারে, এই আর কি। তো এখন জিনিস পেয়েছে? হ্যাঁ, জিনিস পাইছি আমার। আমরা বিগ বাজার থেকে আইছি। আইসে পরে আমরা গাড়ি দেখছি খালি, এর কাছে আমার জিনিসপত্র সব, ওই ব্ল্যাঙ্কেট, সাতটা তাকিয়া, ওইটা লইয়া হে ভাগতাছে। এরপরে আমরা চোর চোর কইয়া হে জিনিসটা ফালাইয়া দৌড় দিয়া ভাগে গেছে। এই দূরই। আপনার নাম? আমার নাম কবিতা কলই। বাড়ি কোন জায়গাতে? তুইদু। ফোন করছে আর কি, এটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমরা আইলাম, আয়া দেখলাম, এখানে পাবলিক জিজ্ঞাসা করলাম, তো সে বলে চুরি করতে আসলো, মানে, ধরন দিচ্ছে, তা পড়ে আছে, মানে, পড়ে এরকম। এখন কি করবেন? আমরা ওনার হসপিটাল নিয়ে যাবো। Sikok manjagwi lukurok bai bujaknani kirimani bagwi se lengwi tongmani acting khlai tongo hwnwi koksilchamung tisakha gana gini o tongnai amchaini lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Diwali salno rwgwi Ma Kunjusri Jewellers and Other Supplier ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dhanteras salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au, kubuino Dhanteras salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Aboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. Phainai 10 November 2021 salmari jora tongnai o offer. Aboni bagwi tei lerya twi dakti dakti phaidi Ma Kunjusri Jewellers and Other Supplier phalnogo. Chini nikoma, Ma Kunjusri Jewellers and Other Supplier, Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang Tripura, contact number 7005658734 eba 9612220745.